Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li naqanaw chirix li Qaawa' Dios. Chalen taqe'q malaj chalen chaq toj taq'a. Ut yooqo chi aatinak chirix jun li winq li kichalk xsik'b'al li Qaawa' Jesus xb'aan naq li naraj a'an naq taak'irtasiiq li xch'ina ralal li wank sa' jun li yajel. Chi jo'ka'in nawaj xch'olob'ankil chirix li jo'k'ihal naqanaw chirix li Qaawa' chalen chaq toj taq'a. Li paab'aal a'in nak'iik wi wank junaq li k'aru na'uxmank chiqu, toj reetal naq taaqil tojo' naq toopaab'anq. Ab'anan, li paab'aal chirix li Qaawa' li nachalk chaq toj taqe'q, naru naqaye naq xb'eenwa naqapaab' li k'aru naqapatz' xb'aan naq naqanaw naq taab'aanuuq malaj taa'uxmanq sa' qak'ab'a'. Xb'eenwa naqapaab' li Qaawa' Yos ut li raatin. Rik'in chixjunil li na'leb' a'in, li Qaawa' nokooxb'oq re naq tqak'e raj li qapaab'aal rik'in. Wi taqapaab' li raatin li Qaawa' Dios, chixjunil jalanaq chik choq' qe. Sa' li hu Juan capítulo 5 versículo 38 naxye chi jo'ka'in, Chi moko xe'inb'il ta li raatin sa' lee ch'ool xb'aan naq ink'a' nekepaab' li kitaqlaak chaq xb'aan. A'in naraj naxye, naq wi ink'a' naqapaab' li raatin li Qaawa' Dios, ink'a' ajwi' yooko chixpaab'ankil li taqlanb'il chaq. Ut wi ink'a' naqapaab' li taqlanb'il chaq, chan ru naq tooruuq xyeeb'al naq naqapaab' re li Qaawa' Dios? Relik chi yaal, li xpaab'ankil li Qaawa' Dios naraj naxye naq tinpaab' ajwi' li Qaawa' Jesus ut tink'ul chixjunil li k'aru kixk'ut ut tinpaab' li raatin. Li Qaawa' Jesus kixye naq chixjunileb' li ink'a' neke'xk'ul li raatin, raqb'a aatin neke'xk'am chaq sa' xb'eeneb'. Xb'aan naq li Qaawa' Jesus kixyeheb' li aatin li taqlanb'il chaq naq tixye, moko yal xjunes ta rib', moko yal kixyoob' ta rib' xb'aanunkil li k'aru kiraj li Qaawa' Jesus. Us ta li Qaawa' Jesus a'an ajwi' jun Dios. Li rab'inkil li raatin li Qaawa' Jesus a'an ajwi' xpaab'ankil ut xb'aanunkil li rajom li Qaawa'. Sa' li hu Juan capítulo 7 versículo 17 naxye, Wi junaq traj xb'aanunkil li rajom li Dios, tixnaw ma re li Dios li nintzoleb' wi' malaj yal injunes wib' nin'aatinak. Relik chi yaal naq laa'o, wi too'aatinaq chirix li Qaawa' Jesus, tento naq taqanaw naq a'an li taqlanb'il chaq xb'aan li Qaawa'. Ut wi ink'a' naqak'e a'in sa' li qach'ool chi moko naqak'ulub'a, maak'a' rajom li yooko chixb'aanunkil xb'aan naq ink'a' naqapaab' li xtaqlaak chaq, ink'a' naqapaab' li raatin, ab'an naqaye naq yooko chixpaab'ankil li Qaawa' Dios. Li rab'inkil li raatin li Qaawa' ut xb'aanunkil li naraj ut malaj li naxpatz', a'an xk'utb'esinkil li xnimal li qarahom chirix li Qaawa' Dios. Jo'kan ajwi', yooko chixk'utb'esinkil li qapaab'aal, xb'aan naq wi ink'a' toopaab'anq, chan raj ru naq taqataw li qakolb'al? Kichaq'ok li Jesus ut kixye, Ani narahok we, tixk'e xch'ool chirix li waatin. Lin Yuwa' taarahoq re, toochalq rik'in ut tqak'ojob' qana'aj rik'in, chan chi jo'ka'in. Arin naqak'e reetal, at was wiitz'in, Chanru naq li xpaab'ankil ut xtaaqenkil li Qaawa' Jesus a'an xk'utb'esinkil li qapaab'aal ut li qarahom rik'in li Qaawa' Dios? Chanru naqak'utb'esi li qapaab'aal? Chanru naqak'utb'esi li qarahom chirix li Qaawa' Dios? Wi naqaye naq naqara li Qaawa', ab'anan ink'a' naqapaab' li raatin li Qaawa' Jesus chi moko naqak'ul jo' laj Kolol qe, b'ar wanko re li xyaalalil? Nawoyb'eni naq chiru li kutan a'in toona'leb'aq raj chirix li raatin li Qaawa' Dios, li yaal, xnawb'al naq li Qaawa' Jesus kik'ulun tz'aqal chi wank sa' qayanq jo' jun li poyanam, kixk'e rib' jo' jun qe laa'o, kixk'e rib' sa' li qana'aj, sa' xk'ab'a' li xrahom. A'in jun xnimal ru li xk'utb'esinkil li rahok li naxk'ut chiqu li Qaawa' Dios, naq kixk'e chaq li ralal li jun chirib'il sa' qak'ab'a' laa'o. Jo'kan, xpaab'ankil, ab'ink ut xb'aanunkil li k'aru naraj li Qaawa' a'an xk'utb'esinkil li rahok. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.